Ауаа реиҳараҩык реира аԥхьатәи ашықәсқәа рзы рызҳашьа еиԥшызар ҟалоит, аха рыԥсҭазаашьа, иара убас ари адгьыл аҟны рышьҭа ааныжьра зегьыҵәҟьа ирылшом. Досу имоуп ихатә ҟазшьа, иааигәа иҟоу рахь знеишьак. Убри аан, шаҟа ихадоузеи, угәаԥхарра маҷк иадамхаргьы, егьырҭ рыцеиҩшара. Ари иҳаздыруеит, исылшоит ҳәа акәымкәа, аамсҭашәала ахымҩаԥгашьа. Аԥсны аҳәынҭқарратә аветеринартә маҵзура анапхгара азҭоз Ерик Алықьса-иԥа Аншба ауаа рнаалашьа иақәшәоз, ззанааҭ иазҟазаз, аҭаацәара бзиа иалҵыз, зхатә хәышҭаара ԥшӡа аԥызҵаз иакәын. Ерик Аншба изҳаит Лыхны ақыҭан, Алықьса Аншбеи Ҭина Ҵышәԥҳаи рҭаацәараҟны. Иаб Алықьса аргылараҟны акыр шықәса аус иухьан. Аԥсны еицырдыруа ҟазоуп, аҿырпынырҳәаҩуп. Иан Ҭина инеиԥынкыланы ахәа ахәҭраҟны аџьабаа лбахьеит. Ерик дхәыҷы аахыс аказы уиргәамҵуамызт, дыцхырааҩын, иаҳәшьеиҵбы Виола дылхылаԥшуан, дгәыбылҩын ҳәа азгәарҭоит иҭаацәа. Дсыцхраауан, аҭаҳмадацәа сыман ара, ибатәын. Зны-зынла убас сымчымхахон, дсыцхраауан хабалагьы. Ажә схьоума, егьи аџьмақәа ҳаманы исхьозма, дыҩҩуан, ара дсышьҭан, ара дсышьҭан, ибҭахи, сабабыцхраауа ҳәа. Нас хәыҷык иҵегьы дызҳауа даналагагьы, бхолодильник изакәызаалак ифатәуны ак ҭазар, афарш ҭоума, егьи акәац ҭоума, ахәыбза ҟаиҵон. Нас ҳаицны ҳахныҟәозаалакгьы дунеихаан иҟамлацт, абри сҭахыми, абри сауаат ҳәа акы иҳәарны дааӡамызт. Инеит дхан, инеигьы иҩызаҿы дхан, избасҳәари, аду иҿгьы дыԥшӡан, имиԥеигон, аԥсшәа иҳәон, ҳгәылацәа рзегьы ҳҭаацәа цәгьала бзиа ирбон. Арахә ҳаман. Арахә ианҭаҳцәом, ианаагом дҳәыԥ-ҳәыԥ-ҳәыԥуа дыҩуа дрышьҭан. Папа, иҳәаны, ихуҭаху сгы, ихуҭаху сҭаҵы, иҳәеит, сара, иҳәеит. Арахә бзиа избоит, иҳәеит, абри ветеринарный ҳәа иҟоу, иҳәеит, сымҭар ҟалаӡом ҳәа, иара ишиҭаху азы убри лҭалт. Аҵара дахҭаз, аканикул ныҟәо дааны ихцәоугьы абарҭ аколхоз усҟан афермақәа убра дыршьҭуан, ихабагь дыҩуа дрышьҭан. Третий курс инаркны деимаркуан, Бырԥшь аколхоз аҿы зны дыргеит, уа дҳардрысын дцон, ара даауан. Ерик Аншба иҩнаҭаҟны еснагь апату аиқәҵара, аихаҵгылара, аԥсадгьыл абзиабара, аиҩызара, аҵара азҿлымҳара, аилибакаара аҳра руан. 1983 шықәсазы Ерик Алықьса-иԥа далгеит Донтәи ақыҭанхамҩатә институт аветеринариа азанааҭ ала. Ҭакԥхықәрала зхы аазырԥшуаз арԥыс еиҳабацәа игәра ргон. Аус иуан Гагра араион аветеринартә ҟәша аиҳабыс, анаҩс арахә ааӡарҭатә комплекс анапхгаҩыс. Аус, иусумҭақәа бзианы ианырба, нас Гагра главный врач дырҭахын, убрахь аӡә дҳашәҭроуп ҳәа анҳарҳәа, сара Амԥар Шлатреи сареи инҳазҵаа, абри Ерик Алексеевич Аншба убра дамаҭәоуп ҳәа ҳԥхьаӡоит ҳҳәан, убра дәықәырҵаны убра аус иуит. Уи аамышьҭахьы Асовет мчы аныҟаз амолочный комплекс ҳәа абри Закавказье зегьы иреиӷьны иԥхьаӡаз акомплекс ыҟан, убра директорс дыршьҭит. Ерик Аншба иԥсадгьыли ижәлари рахь ибзиабара ду ажәала акәӡамызт ишааирԥшуаз. Ихы ӡырымгакәа дахьаҭахыз аҭыԥ аҟны дыҟан. Ерик Алықьса-иԥа арратә ус аганахьала иахәҭоу аҵара имамызт, аха Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьраан лакҩакрада ахаҵа ишиаҭәоу еиԥш иҩызцәа рыгәҭа дгылеит. Гәымсҭатәи афронт аҟны иара анапхгара иҭон арра ҳаиртә хыхьчара. Ианашьоуп Леон иорден. Зегь раԥхьа ара дымцакәа ҩаԥхьа аӡәы дишьҭӡомызт. Дахьыҟазаалакгьы дҳәыҵҳәыҵо абри. Иара ицу аҷкәынцәа акрыфара аҵкьыс иара аԥхьа дгылазар акәын убригьы. Уахгьы-ҽынгьы иара аҩны данааиуазгьы сыздыруамызт, уахгьы-ҽынгьы уа акәын дахьтәаз иара. Рикадорское ущелье иҟаз ачисткақәа рҿы хабагь дахалахәымз егьаӡамызт. Иҩызцәа ааидкыланы иигозгьы абанҭ иахьа хәаанӡа, уаха шаанӡа дырхылаԥшуа, аӡәы икамыхьын дызҳа дыҩуа убарҭ ракәын дышьҭаз. Егьырахьгьы Ну, иара дахалахәымыз акы ыҟан иҟаӡамызт, иара абри аибашьра зегьы. Аибашьра ашьҭахь иусура дымгьежьӡакәа, ани, иара даже первый призыв ҳҳәозар, асолдаҭцәа идкыланы, ҩ-призыв рҿынӡа идкыланы, убарҭ рҭыԥ иқәҵаны, убри ашьҭахь ауп, ҩышықәса, хышықәса рашьҭахь, нас ауп иусура ашҟа данагьежь. Уи аханатәгьы иара ахаан еиҳабыракгьы дашьҭаланы дҟамлаӡацызт, иара иус бзиа ибон азыҳәа, арахә рааигәара дыҟазар акәын ииҭахыз. Аԥсҭазаараҿы, аиҩызараҿы ҳәара цәгьоуп еиӷьу иԥшаара. Избан акәзар, иахьа иҩызак гәалак иман, амни иара идыруан, уаха ҭынч дыцәаӡомызт. Иахьуҭаху уаха уахгьы-ҽынгьы данувагылан ыҟаӡамызт. Иумҳәаргьы иара иугу идырыр, иара ихала дааны убра дыцхыраар акәын, убас ҟазшьас иман. Аиҩызара аганахьала сара даара, даара аҩыза ӷәӷәа даҳцәыӡны ҳаҟоуп. Иҳанԥшит аиҩызцәагьы, аха шьҭа ҳа ҳнапагьы аным даҳзыргьежьуам акәымзар, ицәгьоуп. Аҩыза иаԥхара збацәгьоуп. Аибашьра ашьҭахь аветеринартә маҵзура аҭагылазаашьа даара иуадаҩын ҳәа мацара аҳәарала, иҟаз шыҟаҵәҟьаз ахәшьара узаҭом. Иарбан тәылазаалак аҟны ауааԥсыра ргәабзиареи аветеринартә шәарҭадареи еидҳәаламзар залшом. Ерик Аншба уи бзиаӡаны еиликаауан. Ауадаҩрақәа игәы карыжьуамызт, урҭ рыӡбараҟны имч-илша рацәан. Ҳара ҳзанааҭ ыҟаз служба араионқәа рҿы иҟаз зегьы-зегьы иахьабалак аӡәызаҵәык дыҟамызт, ҭыԥ ыҟамызт, рызегь ԥыхха-сыхха иҟан, амашьынақәа рацәаӡаны иҳаман, ҳмашьынақәа ргеит, егьи ҳаҩнқәа иахьӡу аучасток егьи ҳа иҟасҵаз азданиақәа зегьы ргеит, егьит. Абарҭ рызегьы иара имч ыҟоуп, изшьақәыргылоу. Ампар суаҭ дивагыланы абарҭ рызегьы араионқәа рҿы аучастокқәа аадыртит. Ауаҩра еиҳау акгьы аԥшьрымгацт, рҳәалоит ҳажәлар рҟны. Ерик Алықьса-иԥа Аншба ауаҩра ду злаз, иреиӷьу аԥсуа иҟазшьақәа зыцәтәымамыз иакәын. Анхаҩы, ахәыҷы, аду, азанааҭ азҟазацәа, еиҳабацәаз рацәажәашьа, ргәақәшәашьа идыруан. Ерик Аншба ҳаҭыр ду иқәын Урыстәылатәи иколлегацәа рҟны. Аԥсны изныкымкәа аҿктәы чымазарақәа рыларҵәаразы ашәарҭара аныҟаз, урҭ иаразнак ацхыраара риҭара иазхиан. Иџьабаа рацәан ақыҭанхамҩеи аветеринариеи русхк аҟны агәыла-еимабзиаратә аусеицуратә еизыҟазаашьақәа рыбжьаҵараҟны. Ерик Алықьса-иԥа ибзианы идыруан азанааҭ аҟны акырӡа шаҵанакуа аԥышәа аимдара, адыррақәа реизырҳара, аҿар разыҟаҵара. Егьырҭ атәылақәа рҟынгьы ҳбахьеит ауаа шыҟоу, нас, иара раԥсынгьы ус иҟақәазар ҟалап, нас, ауаҩы иидыруа зегьы даҽаӡәы ирбар иҭахӡамкәан, егьимкәан. Убыс иҟақәа иара дреиуаӡамызт. Иара илшо, иидыруа зегьы аӡәы исеиҵбу, исырбандаз, исырҵандаз ҳәа абас дыҟан. Уи егьиашаҵәҟьан усоуп. Гәыкала дыҟан. Изанааҭ азыҳәан гәыкала дыҟан, иҩызцәа рзыҳәангьы, ивагылаз рзгьы. Аспециалистцәа рааӡара аҟны ибзоурақәоу рацәоуп Ерик Алексеи-иԥа. Ҳәарас иаҭаху, Урыстәылаҟа иреиҳау аҵараиурҭақәа рахьгьы уахь рышьҭра, аҵара, нас ианыхынҳәлакгьы аусура араҟа, нас аҵара иалгеит, аха нас еиҭа иаҭахуп абри апрактика ҳәа изышьҭоу, уи аҟны ацхыраара, аусура раларгара зҳәаз еиԥш, нас уаҟа иара ибзоурақәоу рацәоуп. Аиҭанеиааира иман Урыстәылааи иареи, Аҩадатәи Кавказ иареи, убырсҟан авторитет иман убра, убри аслужбақәа рызегьы араионқәа рҿы иааз Гәыԥ Шалаҭ рыцҳа. Араионқәа рҿы иҟаз зегьы Москва аиҳабы дуӡӡа, абри ҳаслужба аиҳабы дуӡӡа иара иҷкәын иеиԥш убас дидкылан диман. Ма хәшәык ҳҭахума, ма џьара чымазарак цәырҵит, иаҳзымдыркәа иҟалама? Дизасуан, абас ауп, ма уаҩԥсы дааишьҭуан, ма иара даауан, ма аинститутқәа рҿынтә аучонеицәа ааишьҭуан абри аиҳабаратәы. Нас абра дралаган ашкол ааиртит, абра аҷкәынцәа нахьхьынтәи, Урыстәылантәи алекциа иаԥхьашаз ааигеит, алекторцәа ааигеит. Иоуҳажьуан аиҵбыратәы аветеринартә специалистцәа. Аиеи. Нас дралаганы ауниверситетқәа рҿынтә алекторцәа дрыԥхьон, арҵаҩцәа дрыԥхьон, абарҭ ҳаҳҭқәа зегьы еизганы асеминар ҟаиҵон. Убарҭ рызегьы ачымазарақәа иаҳзаԥхьон, агьи аусушьа, агьи абри алекциа, асеминарқәа ҳзыҟарҵон. Убас ирацәаӡаны асеминарқәа ҟаиҵахьан. Аусура саналага, Ерик Алықьса-иԥа сԥышәара асҳәара азыҳәан Урыстәыла сдәықәиҵоит. Са сеиԥш идәықәиҵоит аҿар специалистцәагьы. Уа ҳахьнеиз, баша Ерик Алықьса-иԥа ихьӡ ахьаҳҳәоз азыҳәан, зехьынџьара ҳамҩақәа аартын. Уаҩык иаҳасабала иара даараӡа дразын, дуаҩ қьиан, ауаа ирыцҳаишьон. Ерик Алықьса-иԥа Аншба аус ицызуаз иалрымкаар залшом иааӡашьа, аиҳаби аиҵби дшырзыҟаз. Иахьа сара маҵурала сеиҳабуп, зҵаарак сымазар, сҭыԥ аҟны уааины аҭак сыҭ ҳәа ахәыцшьа ицәтәыман иара. Аҩызара азыҳәан, абри убас рымҳәои, убри ус, уи сара ӷба уҭоуп ҳәа, действительно убас дыҟан. Иҭаҳцәа рҿы дхан, ҳара ҳҿы дхан. Абра ихы изусҭазаалак аӡәы џьара дшьацәхысуаргьы, аусураҿоума, аҩноума, џьара акы ҟаларгьы, убри дааганы ҳаидыртәуан, аба, ус акәым, ас ауп, ас ауп ҳәа абас дҳалабжьон. Иара дыхәҷын, аха дҳалабжьон. Еиҳабын абри ахаҵа, деиҳабын, аха зныкгьы имҳәацызт, Чынчор Чирпович, абра уааи, ак сҭахуп ҳәа, акы иҭахызар, иара абра сыҽы дҳауан. Ерик Алықьса-иԥа иус хада инаваргыланы аҭҵаара инапы алакын. Изанааҭ аганахьала акьыԥхь аҟны изныкымкәа дцәырҵхьан Аԥсны еиԥш уи анҭыҵгьы. Иара ибзоуроуп Аԥсны аветеринартә закәанԥҵара. Уи шаҟа аамҭа, мчы аҭахыз, аус азҟазацәа роуп издыруа. Ерик Аншба 2013 шықәсазы акандидаттә диссертациа ихьчеит. Аус адиулон адоктортә. Азакәан аԥуҵар акәын. Абри ҳәынҭқарс иҟоу зегьы абри ҳара ҳслужба законодательство ҳәа ирымоуп. Уа ԥшьба-хәба том ыҟоуп. Ҳара убас дара изрымоу еиԥш ҳаҳтәгьы ҟаҳҵар акәын. Убри далаганы иҩит том аветеринартә закәанԥҵара. Иҳадҳәаланы иҟаз рызегьы иара иакәын иҟазҵоз. Аҩбатәи атомгьы ҟаиҵан, напыуаҩра ҟаҵаны иҟоуп, аха макьана иҭыжьым. Азанааҭ азҟаза, аус еиҿкааҩ бзиа Ерик Аншба аԥсшьара шааиоулак иабду игәараҭахь Лыхныҟа деихон. Иани иаби рыцхраара иазкын уи аамҭа. Ақыҭа еиӷьу абаҟоу, араҟа унханы, адгьыл аус шԥадумулои ҳәа азгәеиҭон иара. Ақыҭа бзиа ибон, ақыҭа акәын. Абра даниалага иара зегьы иахьахәлаанӡа акы ҟаиҵон, нас днеины адиван днықәиуан, иԥсы ишьон, дҩагылон. Иҟаҳҵаша ҳәа, абра, иҳәеит, аҩны, иҳәеит, абри ҳабду иҩны, иҳәеит, аподвал ҳакьыша ҟалаӡом, иҳәеит, ахәы ҳакьышӡом, иҳәеит, ахԥатәи, иҳәеит, иахасыргылоит, иҳәеит, арҭ ахьацәақәа ҳаркьыша ҟалаӡом. Ақыҭа акәын иара. Уаҳа. Ақыҭа. Са сыздыруам, саргьы акы нысҳа зегьы ақыҭа аҵарақәа змоу ақыҭа иалҵны ицоит, аха иара зегьы рхашшәа ҟалоит, аха ари ус дыҟаӡамызт. Убас ҟазшьас иман, ҟазшьас. Акәтқәа агәыр арылаҵаразы. Заа иара иҳәан, мама, агәыла рбырлан иараҳә, рыкәтқәа урмышьҭааит, иаазгоит ҳәа. Аԥара аӡәгьы имыхьӡомызт, рызынтәыкгьы иҟаиҵон. Арахә агәыр. Ерик дахьоу, Ерик дахьоу, Ерик дахьоу, Ерик дахьоу ҳәа агәыр. Рызынтәыкгьы иара иҟаиҵон. Уже Бразилиантә, Аргентинантә, абарҭ аҳәынҭқаррақәа рҿы Ҭырқәтәылантә иааргоит афатә. Абарҭ рызегьы лабораториаҿы игәаҳамҭакәа азин раҳҭаӡом аҭира. Специалистцәа аҭахуп. Ақыҭаҿы дыҟазароуп, аҳақьым дыҟазароуп. Анхаҩы усоуп дзыҟоу, уи ирахә чымазахазар, акы ибаԥсызар, иҳәаӡом. Нас ԥыҭк анԥслак, нас уаанӡа шьҭа аҿкызар, уи шьҭа ихаҵәахьеит. Убри азоуп аинформациа ирласны иҳамоу, убри азоуп ақыҭаҿы иԥсы дыҟазар. Ерик Алықьса-иԥа изанааҭ аҟны аихьӡара бзиаӡақәа инарымаданы, зҳәо еиқәшәоу аҭаацәара ԥшӡа аԥиҵеит. Ихатә ҩыза Ида Абӷаџьԥҳаи иареи ҩыџьа ахацәа рԥара рааӡеит. Аиҵбы, Аинар, иаб ишьҭра дықәуп. Краснодар иҵара хыркәшаны, Аԥсны аветеринартә маҵзураҟны аҳәаахьчаратә усбарҭа напхгара иҭоит. Аиҳабы, Русҭам, ддиндырҩуп. Ерик Аншба ихатә ҿырԥшыла ихәыҷқәа иааӡон. Абра анаҩс дырҩыза бзиан. Иара ус исеиҳәон, ҳара ҳаибашьит, ҳара ҳаиааит, аха шәара шәаԥхьа аҳәынҭқарра ргылароуп иҟоу. Убри убас саназхәыцуа, инызгәалашәо абри зегьы еилыскааит, саргьы исҭахуп абри Аԥсны аҳәынҭқарра аргылара снапы адыскыларц азыҳәан. Уажәы, уи усҟан иалсхит азанааҭ абри жәларбжьаратәи аизыҟазаашьа. Иаргьы дсыцхраан, исҭаххеит абра саангыларц. Аԥсны аҳәынҭқарратә университет аҟны аҵара сҵеит. Иара ҳаныхәыҷыз аамҭазы иаҳирбон, ҳара ҳгәаанагара ҳҳәар ҟалон. Дҳазҵаауан иаҳгәаԥхо, иҟаҳҵо. Иҟаӡамызт абри уа ҭагылазаашьа, ҳара ҳаб иоуп, деиҳабуп, иара ииҳәо законуп, иаҳдыруан иара законуп, аха иара ииҭахызгьы налҳхуаз, иара иаҳирбон ҳара ҳхала ҳазнеит убри. Иахьа даныҟам, иахьа абри збоит, акыр иҳацхрааит, избан акәзар, ҳара хаҭалагьы, сашьагьы саргьы хаҭалагьы акы ҳазнеиуеит, аха уи азгьы ҳазхәыцуеит, ҳаб ииҳәари, ҳаб иҳаиҳәози, азҵаарақәас иҳаиҭози, иҳәаӡомызт, мап, иҟашәымҵан, есымша иҳәон, ишәҭахума, иаҵанакуеи абри ҳәа. Убри азыҳәан сыздыруам, иахьа санхәыцуа, шьҭа 25 шықәса схыҵуеит, аха абри уа иҟоуп, издыруеит, ҳааигәара дыҟоуп. Акы саннеиуагьы сара сазхәыцуеит иара ииҭахыз, иара игәаԥхо, дазхәыцуа ҳәа. Ишәхылаԥшуеит. Аиеи. Сҭамыз. Уи азы ус ҩызаҵас дҳаман. Ирацәаны аамҭа ҳаҳгон, аҩнгьы ҳа ҳзыҳәан, абри аус анаҳамоз шьымҭан ҳазегьы ҳаицны акрыфара, абри шьымҭан шьыжьхьа акранаҳфоз убригьы исгәалашәоит, избан акәзар, ҳара ҳзыҳәан уи традициас иҟан. Иара даҽа гәаанагарак иман, сара даҽа гәаанагарак сыман, аха ҳаицәажәон. Убри акыр исыхәоит иахьа. Ерик Аншба 44 шықәса роуп ари адгьыл аҟны изыԥҵәаз. Аԥсуа иқәрала иугозар, уамак ыҟам. Аха иԥсҭазаара иалагӡаны дзыхьӡаз, еиҿикааз, илшаз атәы уҳәозар, акырӡа ирацәоуп. Ауаа реиҳараҩык реира еиԥшуп, аха зегьы ираҭәам адгьыл аҟны рышьҭа лаша ааныжьра. 14 шықәса инеиԥынкыланы Аԥсны аветеринартә маҵзура анапхгара азҭоз Ерик Алықьса-иԥа Аншба дыздыруаз иԥхара рыциҩишеит. Игәалашәара еснагь гәхьаагарак ацны, харҭәаашьа змам цәыӡны ирзанижьит.